baktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken. Kejadin 3 ayat 19a. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 262 ayat 1 ras 2. Doni enda seulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenNa banta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nambesa. Kai pe mbue kap basa, tupanNa banta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Siemputi puji-pujinta man Tuhan responsoria. Tuhan erbahansa Lau Belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena. Sipuji Tuhan alu rende kita i bas ende-endenta nomor 255 ayat 1 ras 4. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlin. ateta ndahiken dahinna, angin pe mberat tapina ermulia. Kalak si mbalang nandangi Tuhan, cakap nggit nimbak labo nggit toga, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Ulihta lit kap bas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat la kel lit gunana, jelma mejingkat maka ngena atena. Kalak si mbalang nandangi Tuhan, cakap nggit nimbak labo nggit toga, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Sisehken pengakunta kerna kelangasupenta erdahin alu tutus. Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih, erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Mari sialoken berita pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah. La itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa man kalak si ngakunken salah lepakna. IsehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh 19. Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Amin. Sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta nomor 209, nomor 209 ayat 4 ras 5. Erbage-bage pemere man banta kerina. Tujunta sada. Kata Dibata si man ogenken i bas pengogen si pemena i bas kebaktinta enda, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 10 ayat 3 seh 5. Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, mari siperdiateken nats enda, bagenda me isuratken. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelehen. Tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasna. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna teptep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas jam paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu, muji pebelinken gelarNdu si badia, arah kebaktin keluarga si ilakoken kami i bas wari si pelimaken enda. Anem gia la kami pulung jumpa pedempak ayo, tapi ersada kap pusuh kami mpermuliaken Kam, Tuhan. Kerina bagin kebaktin enda ipersembahken kami man baNdu saja. Bujur Bapa, banci aloken kami pasu-pasuNdu. Dingen kentisik kal kami banci ndengkehken Kam, i bas Kam ngerana i duru Pustaka Si Badia nari renungen si aloken kami ras-ras. Bapa, sampat kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu e ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami. Dingen ngerana dage Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari ntah pe berngi si pelimaken kita ngelakoken pekan kebaktin keluarganta enda, uputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul ntah pe Kisah Para Rasul. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 14 ayat 1 seh 4. Bagenda me isuratken. Kenca bage, itadingken Paulus kuta Aten, janah lawes ia ku Korinti. I Korinti, jumpa ia ras kalak Jahudi, gelarna si Akuila, asalna i propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh i Itali nari, ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Itali nari, sabap kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna, e maka erbahan tenda, e maka i rumahna me Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat, kalak Jahudi ngerana Paulus i bas rumah pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Enda me kata ndai jabu si tetap erdahin. Mejuah-juah, salam sehat man banta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Meriah ukurta, banci kita tetap jumpa ras Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta enda, erbage-bage dampar kegeluhen si bentasi kita. Janah sada kesangapen kal man banta, erdandanken kita terpilih sebagai ciptaan yang termulia i bas kiniulin tinipata Dibata si deban, e me sebagai manusia sentudu ras tempasna. Anem gia sempat ka kita ndabuh ku bas dosa. Tapi bage me kesangapenta, kemalemen ateta, bas kita sebagai tinepa si muliana, sentudu ras tempas Dibata, lit bas kita biak Dibata. Salah sada hakikat e me biak erdahin, berkarya. E maka pemahaman kalak Kristen, aku bekerja bukan karena takut tidak makan, aku erdahin labo mbiar la man, labo mbiar la rani saja, tapi aku bekerja karena Bapaku bekerja. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, e maka erdahin e adalah hakikat. Paulus negaskensa pe man perpulungen Tesalonika i bas atena lanai erdahin, adi lit kalak malas erdahin, lanai erdahin, ula bere man, yang artinya orang yang tidak bekerja mersoken hakikat hidup. Saja ula ka enda pinter-pinter nats enda secara letterlet si terjemahkan, ula keri orang tuanta enggo 100 tahun umurna, enggo mendem rumah, ya kam lanai bo erdahin nande, ula nai kam man, bukan itu. Artinya menghargai hidup itu adalah ngakuken hakikat Bapa i bas kegeluhenta, Bapaku bekerja, maka aku bekerja. Anem gia, pendahin e ndube awalna kal adalah si mehulina kal secara sempurna serta ibereken Dibata. Tapi sada paksa ndabuh manusia ku bas dosa, e maka enggo invokasionta ndai tempa si mewarnai kita. Nina, terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Memang kata-kata bas hukumen, tapi terpuji Dibata, kita lanai bas koridor hukumen erdahin, sebab kita enggo itebus. Tapi pesan enda si tangkap adalah pesan sebagai tanggung jawab memenuhi kai si peraten Dibata i bas dirinta ndai erdahin. E maka sekali nari bekerja adalah hakikat Bapa yang kita amini i bas geluhta. Kepeken senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, adi si perdiateken, tutus erdahin mejingkat, reh nina sinuratken kitab Kuan-kuanen. E pe enggo kata Dibata, sebab bas Pustaka Si Badia ma kin. Tapi adi si perdiateken uga muncul kata-kata bijak, petuah-petuah yang luar biasa mantap i bas kitab Kuan-kuanen, e ulih kinigermeten ia mperdiateken perdalinen doni enda kerina ras kerina manusia. Ras i bas kepentaren seh bas Dibata nari, ndarat statement dalam bahasa petuah enda, kepeken, kedaten, kalak si ndalanken hakikat Bapa i bas geluhna erdahin, tutus erdahin, iidah si penulis kitab Kuan-kuanen ndai, maka adi kalak mejingkat erdahin, rulih. La kurang nakan. Tapi adi kalak malas, musil. Ertina kai senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus? Ketika kebenaran firman Tuhan kita hidupi dalam kehidupan ini, labo soal surga ngenca sikerajangenta, tapi kepeken i bas doni enda pe sinanami, isaksiken penulis Kuan-kuanen ndai, e me, kalak mejingkat erdahin, bias nakanna. Tapi kalak malas, musil. Adi lit kalak sanga peranin pe tunduh, man kemelanken, itu realita hidup. Alu bage kata gendek lebe, lang apai pe kata Dibata nge, Kuan-kuanen pe bagian dari kata Dibata nge, so i bas Pustaka Si Badia, natsta enda pe kata Dibata nge, tapi si pasti ketika kebenaran firman Tuhan itu kita aplikasikan dalam hidup, ternyata bas doni tinepa enda pe sinanami nge ulihna senina turang. E maka erdahin e adalah hakikat Bapa, em si terusken. E maka Paulus, Aquila, ras kemerahenna Priscilla, situhuna dalam keadaan kondisi yang ada pergumulan. Kai pergumulan e? Baru saja mereka dideportasi, ipeburo, pelawes i Itali nari, kebijakan politis paksa si e oleh Kaisar Roma. Lawes kalak enda, ipeburo. Adi sangana kal ipelawes, nanami pelawes e kepe kal ntabuh, ma kin? Ma banci nge nono-nono ia je, enggo bingung-bingung ras seterusna kerina. Tapi bage kepeken kalak si rembak ras Dibata, i bas kerina keadaan kondisi, i bas persadanna ras Dibata, turah ukurna menyikapi keadaan dengan baik. Seh maka i bas mbaru ipebure seh i kota Korinti, erdahin kang ia sebab e hakekat, la kin terpersoken. Ya, saat ini kita masih dalam pergumulan pandemi COVID-19, virus corona, si memang kin, ya, enggo gia lit new normal life, tapi harus denga kita disiplin, daraken protokol kesehatan. Ya, labo banci kita bagi sope denga virus corona enda kal beraktivitas sedemikian rupa. Tapi kepeken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, jangan pernah keadaan-keadaan yang mempengaruhi kita untuk tidak melakukan hakekat kita sebagai anak-anak Tuhan. Contoh ndai si jadi topikta, e me erdahin. Jangan pernah karena alasan virus corona, maka kita tidak berkarya dalam hidup. Pertenget man banta, ula ka enggo payoken saka sikap dirumahken, rumah nari ka, anak-anakta enggo daring sekolah, enggo ka terlena ia, reh pagi sekolah enggo ka akapna beban mulihi. Lang kuakap labo enggo mejenuh anak-anakta pe gundari i rumah sekolah, kuakap mage enggo metedeh atena mage kin. Tapi ula ka kari kita kebablasan kita, enggo ka enak. Perkantor pe enggo banci rumah nari ia ngabsen, rumah nari ia ras seterusna kerinana. Si biak guru pe rumah nari ia ngajar, ia tah kantor nari gia, enggo ka akapna enak. Iya, senina surang. Oke, keadaan itu seperti itu. Tapi hakekat bekerja tadi, berkaryalah. Iya, puji Tuhan, terakhir enda kuidah enggo cukup luar biasa kita kreatif memanfaatkan keadaan, jualan online lah. Ya, erbage-bage kuidah, ya, bage kin harus senina surang i bas kekelengen. Bage me si lakoken Aquila ras kemberahenna ndai. Paksa dideportasi dia dari Roma, lit kebingungen secara politis, tapi tidak itu alasan untuk berhenti bekerja. Dalankenna hakekat, lakokenna e. Malah jumpa ras Paulus enda, banci saling mendukung. Ini jadi catatan buat kita. Biasana di seri pendahin jadi saingan. Tapi Paulus dan keluarga ini justru sama pekerjaannya, saling mendukung. La lit cian i je. Janah berbarengen ras si e, i bas tutusna tekelna erdahin, datca ulihna, seh maka la kekurangen dalam keadaan khusus itu pun, maka masa pandemi enda pe ula kal sisalahi Dibata. Tahanem gia lit perkurangna kadenta uang masukta ras si debanna kerina, tapi mintalah kearifan kebijaksanaan untuk bisa berkarya sedemikian rupa dan mengelola hasilnya sedemikian rupa, supaya pengalaman bagi pemerintahan Yusuf marenda i Mesir banci sinanami. Masa simpar pe nanamina kiniulin Tuhan, masa paceklik pe luar biasa Dibata kang pengasup kalak enda banci ngenanami kiniulin seh maka la tergejap paksa kelehna. Tek kita Dibata mereken kepentaren man banta. Bage me Paulus ras keluarga enda tetap erdahin ras ipasu-pasu Tuhan. Ras kai si jadi? Berbarengen ras si e, Paulus perberita si meriah raduken keluarga enda banci njadiken semua momen-momen tadi ras keadaan ndai la kurang kai pe i bas pembarken Berita Si Meriah. Peburo ndai ternyata ketika bersekutu dengan Tuhan dan mendapat kebijaksanaan, keadaan e pe jadi keuntungan si luar biasa. Maka ula bene ukurta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sanga pandemi pe bagenda, ula bene ukurta, ula sisalahi ise pe, tapi mari sirembaki Dibata ersukuten kita man baNa, bere dirinta ipasu-pasu Tuhan potensi yang ada, supaya kita masih tetap menjalankan hakikat kita bekerja tadi, ras alu bage tersehi sura-sura Tuhan. Akibatna kai si jadi senina surang? Maka justru jadi pasu-pasu keadaan ndai, pendahin la ngadi, Berita Si Meriah tersaksiken, kinirsadan kalak enda cukup luar biasa. Kedaten maka pas bagi kerina perdalanen responsorianta i bas kebaktinta sekali enda ndai. Dibata banci kang nalihken taneh kerah jadi ulu lau. Tapi pe sebalikna, ulu lau pe banci kang jadi taneh kerah. Persoalanna adalah kepeken Dibata la pernah merancang-rancang yang tidak baik buat kehidupan kita. Rancangen Tuhan pasti lebih indah asa kita, si penting hakikat geluhta ndai la banci lang sisehken tanggung jawabta. Bapaku bekerja, maka aku bekerja. Sibabai anak-anakta tetap berkarya. Bicara gia anakta rumah dia secara daring ia, ula kurangina ketutusenna erlajar. Ola sekedar copy paste saja ka bas teman-teman nari ngenca untuk ikirim man guruna. Bekerjalah dia belajar, bage ka pe kita si debanna kerinana, jangan jadikan alasan keadaan untuk tidak berkarya bagi si ngena ate Tuhan. Sebab bage kin hakikat geluhta. Alu bage maka kerina kita sada jabu, i bas kerina paksa-paksa, tetap kedaten nehi sura-sura Dibata. Bapaku bekerja, maka aku bekerja. Perulihenna, saksiken kitab Kuan-kuanen ndai, ngatakensa maka adi tutus ateta erdahin, ertanggung jawab kita nandangi kiniulin Dibata i bas dirinta, Dibata njujurken kiniulinna ka man banta katawari paksa pe. Amin. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Bapa si ni Surga. I bas katandu si jadi renungen kami, pingetken man kami maka kepeken. Sangap kami sebagai tinepandu si muliana kal. Lit biakndu ibereken kam i bas diri kami, e me biak berkarya erdahin. Labo kepe beban e Bapa, labo hukumen tapi kiniulinndu. Janah paksa e ilakoken kami la ngenen paksa-paksa. Kepeken kesangapen, keriahen, kemalemen ate bas doni enda pe tetap ijujurken kam man kami. Lebih asa si e, tetap teridah ersaksi kami maka kami anak-anakndu kap. KesahNdu si Badia, pengasup kami nggeluhken kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si enggo nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Amin. Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 315, 315 ayat 1 ras ayat 5. Si mbar tuhu pemere. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpujilah Kam la erngadi-ngadi, o Bapa si ni Surga, si njujurken kiniulinndu alu erbage-bage i bas kegeluhen kami. Subuk i bas diri kami jine, bage pe i bas doni tinepandu, bage pe i bas waktu si bereken Kam man kami, anem gia erpaksa-paksa, Tuhan. Tapi tetap kami banci berkarya, nehi hakekat si enggo ibereken Kam man kami erdahin, sebab Kam pe Bapa kami erdahin. Janah nanami kami simpar pasu-pasundu, Bapa. Rulih kepe, paksa katandu igeluhken kami, paksa kami ndahiken dahin alu ertanggung jawab. Malem ate kami gejapken kiniulinndu. Paksa enda reh kami nehken persembahen kami. Jadilah kemulian gelarndu, kiniulin gerejandu, guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari Bapa, totoken kami, geluh kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina aktivitas kami. Gelah e banci ilakoken kami kedaten i bas kerembaken ras Kam. Semaka i bas ngelakokensa pe nama kemulian man gelarndu, meriah ras malem ate kami, perulihenna pe tama pujin man bandu Bapa jadi kiniulin man kami, ras banci jadi pasu-pasu ku sikalok kami, sebab bage me sura-surandu kegeluhen kami, o Bapa si ni Surga. Endesken kami persembahen kami, endesken kami jabu kami, dahin kami, usaha kami, ku bas tanNdu saja. Jenari Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam. Kerna kerina jabu-jabu kami kalak si tek man bandu, Tuhan. Gelah banci min ndahiken dahin tetap alu ertanggung jawab. Ras erpalasken kepentaren si reh bas Kam nari, kreatif kami i bas ndahiken dahin e, i bas kerina paksa-paksa, terkhusus bagi paksa genduari enda litna pergulmen kami virus corona. Tentu la kurang banci ilakoken kami, ras banci kami meningkatken kualitas pendahin kami, Bapa, erkreatifna kami kerinana. Terpuji Kam, Tuhan. Endesken kami kerina jabu-jabu kami, bage pe ngawan ni perpulungenndu kerina, gelah terus cidahken hakekat pendilondu erdahin i bas kegeluhenna ras kreatif e. Jenari Bapa, i bas paksa enda, totoken kami kerina si biak erdahin i bas kegeluhen enda. Erdahin si jadi aron, si erdahin i bas toko-toko ntah karyawan i ja pe gia bas pabrik, ras i bas ingan si debanna. Tentu Bapa meherga kal kerina pendahin-pendahin si iampeken Kam. La lit kitik tah mbelin, tapi mulia kerinana. Janah i bas tus-tus ndahikensa lit kap i bas padan kekelengen ras padan pasu-pasundu. Arah e simpar keleng atendu igejapken. Bereken kesehaten, bereken kejuah-juahen, semangat ras ketutusen dingen ertanggung jawab. Pedauh Kam kerina kecelakaan kerja i bas ndahiken dahin e. Jenari la ka kami lupa notokensa, si biak pengusaha rikut usahana i taneh Indonesia enda pe. Gelah i bas terkhusus bas kondisi litna pandemi enda pe, la ka banci bangkrut usahana, tapi banci berjalan sedemikian rupa. Jenari pasu-pasu Kam usahana e, tentu i je nterem kalak si banci berkarya alu erdahin. Janah tek kal kami, Bapa, arah e nterem kalak si banci maba pasu-pasu. Endesken kami para pengusaha ras usahana ku bas tan keleng atendu. Bage me umputen kerina kegeluhen kami dahin kami, bage pe bangsa ras negara kami enda, endesken kami ku bas tanNdu saja. Terlebih inget kami teman-teman kami si bas pinakiten, pepalemken Bapa, bereken semangat man bana, terpuji Kam la erngadi-ngadi. Enda me toto ras persembahen kami, isehken kami ku Kam i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pendahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulihna, e me pemere Dibata. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende bas ende-endenta nomor 68, nomor 68, ayat 1 ras 3. Dahinndu si mbelin, Tuhan, keraja kami pe. Man Kam si mada kerajan, Tama sab lalap e. Tapi bagi page me gelah ersuli kura pe, e mate kam beri lebe, bage pe kami ngenca lit mate pe. La turang bage nge. Ikam bagi benih dame kuburen dung nari. Lang kegeluhen lalap kerajaku mepagi. Ning suruh aku japa pe, ritaken kegeluhen e. La ise pe ngakukenca, ite atan mekepe, lit kami pe. Beritaken bana pe. Mari ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam erdahin, guna jadi gegeh aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nanahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin.